Dobra, tu jeszcze czegoś zapomniałem powiedzieć o tej miejscowości. No, siedzę sobie na tym burgu. Tam mamy ten Hanenkam. No, tu słychać ukraiński albo ruski. Fajna pogoda było. Dzisiaj było w nocy 2, teraz nawet w południe ma być 16. Nawet słońce świeci tak dosyć fest. No, ale w każdym razie chciałem powiedzieć, że ten Alzenau to są dwa, a właściwie były dwa. Bo jeden został w ten Unterfranken, czyli w Bawarii, a jeden był u nas in Schlesien. No, jest taka przedwojenna nazwa Alzenau in Schlesien, obecnie Olszanka, powiat brzeski, województwo polskie. No, a czemu to się tak nazywało, tego to tam do końca nie powiedzieli, ale tam, no, u nas na Oberschlesien to ta miejscowość była już wspomniano 1333, a tutaj już dopiero wzmianki są 1550, no, w połowie XVI wieku. Także to jeszcze chciałem tutaj dopowiedzieć. A tak poza tym to proszę sobie popatrzeć, jaki fajny kafe. Fajny croissant. No i tam na ta góra też czasami już właziłeś parę razy. No więc godzina marszu. No a tam są te Weintrauben.